Miembro di prensa, un felis mainta ainda y naturalmente un bon siman ariba djamars. Manera mi a bisa un rato pasa, mi disculpa pa e retraso debido na reunionnan cu a tuma lugar di Conseho di Minister. Awe mainta nos ta awor acompaña pa señor Oduber di Meteo, cu siman pasa den mi ausencia den exterior, pa cual tambe nos tin noticianan sumamente positivo, cu un rato pasa mi a conversa tambe cu mi colega Schwengle, prome cu a biaha caba riba e aspecto deportivo, nos lo bin riba esey den un otro oportunidad. Pero siman pasa, djaluna y djamars, nos a haya nos confronta cu na aeropuerto di Aruba, naturalmente un proceso a base di algun fayo cu a tuma lugar na Meteo cu a conduci na cu djaluna ya caba nos por a remedia na un forma practico e problema cu a surgi djaluna pa loke ta trata e ekiponan cu tin di midi biento, presion, etc. Pa loke ta trata e informacion cu mester worde suministra na avionnan, na pilotonan pa cu ta aterisa akinan na Aruba. Pero djamars naturalmente e ekipo aki a haya fayonan adicional cual a causa cu e e aterisahe di avionnan na Aruba a wordo imposibilita cu condicion naturalmente y cu consecuencia cu mester a prepara un team completo cu mi tin ke aprecia y mi ke gradici awor aki cu mi ta bek pa motibo cu nos tabata practicamente den continuo conversacion y comunicacion durante dos dianan aki, como tambe Meteo Corsou cu ora a acerca nan di biaha a sa di duna un man hunto cu departamento di ANSA, departamento di Directie Luchtvaart, Aeropuerto di Aruba, ATA como tambe AHATA cu tabata forma parti hunto cu e ministerio ariba e solucionnan cu Meteo Aruba tabata trahando duro riba djele. Mi ta kere ta importante pa atende cu e punto aki awe, pasobra lamentablemente mi a tuma nota di expresionnan atrobe di lidernan sindical, den e caso aki di e lider sindical di Topa, cu toch ta expresionnan cu mi ta kere cu mester ta hopi mas responsabel como lider sindical ora bo ta papia di cu gobierno of e minister no ta tuma na serio bida di esnan cu ta traha na meteo ni bida di esnan cu ta biaha akinan na Aruba na un forma serio. Ta kere ora un sindicato presta su mes pa tuna tipo di declaracionnan asina kinanan, bo ta manda un señal hopi robes p'e comunidad local, pero sigur bo ta manda un señal ainda mas robes p'e mundo eifonan cu ta bishita nos, cu ta haci negoshi cu nos atrabes di aeroliñanan, pasobra e por manda un señal naturalmente como si fuera cu nos no ta un pais responsabel. Y den esaki mi tin cu bisa y manera mi a bisa un rato pasa, gradici Meteo y henter e team cu conhuntamente a atende cu un problema cu tawata di premira naturalmente cu un dia e e mashinnan aki, e ekipo cu tin cu suministra informacion en berdad lo mester wordo reemplasa. No ta asina cu no a haya atencion pa reemplasa esaki, al contrario, for di aña pasa caba deliberacionnan a inicia pa loke ta trata e cambio dje sistema di loke nos ta yama e EOAS systeem, cu ta esun cu ta duna informacion ariba presion, direccion di biento, velocidad di biento y otro informacionnan cu ta necesario pa wordo suministra na e avionnan cu ta bula y cu mester aterisa akinan na Aruba. Aña pasá a tuma e desishon en todo kaso ku sistema loke nos ta yama FMC ocho ku ta un sistema segun mi di aña 92 ni si mi no ta erá ku a wòrdu instalá akinan na Aruba 92 ku na 95 òf si na 95 a a sorry na 2005 a pone un ekipo un sistema nobo di Sutron, ku ta un sistema ku a wòrdu atkirí kinan na Aruba bou di gobernashon anterior i p'esei ora mi skucha politikonan atrobe ta purba, i den e kaso aki señor Dangui Oduber, deskreditá e trabou ku ta wòrdu hasí dor di Meteo i henter e tim di aviashon kinan na Aruba, bo ta mira atrobe ku ta personanan ku no ta kòrda òf no sa historia pa pa papia i ekspresá nan mes di e forma aki asina iresponsabel. E ekipo di Sutron aki, ku ta un ekipo ku a kosta un par di mion, ku a wòrdu atkirí na 2005 bou dje gobernashon di señor Dangui Oduber di mep, nunka a funshoná, nunka a traha. Ta ekiponan ku a wòrdu poní ku sinembargo na Sint Maarten, na Bonaire, na Kòrsou si a yuda remplasá e ekiponan ku tabatin anterior, esunnan di FMC 8. I despues di esaki ku nos a tuma nota ku señor Oduber, Marco Oduber di Meteo a aserká ministerio, nos a kuminsá buska e fondonan nesesario pa esaki tambe pa por a remplasá e ekipo di EOAS den e kaso aki. I ora a haya e fondonan aki di parti di Meteo a sali e interes di probechá ku bo ta haya un aeropuerto ku ta bezig ta ekspandiendo, ku e aña aki fin di aña ta bai asta ekspandé ku tres terminal mas, tres slurf mas, ku ta bai imposibilitá e vishon ku Meteo mester tin, ku ta un di e tareanan ku nan tin pa nan tin ariba pista. Meskos ku ora a hasi diferente kambionan na aeropuerto ku lusnan anochi ta imposibilitá tambe e vishon di esnan ku mester traha na Meteo i tin bista ariba e shelo i e omgeving di aeropuerto, ku a tuma e desishon òf a wòrdu presentá di parti Meteo e posibilidat pa kombiná esaki ku un ekipo di radar, ku no solamente djis kambia e EOAS systeem, pero wak si nos por atkirí huntu kuné un radar ku den futuro lo evitá e ora ku bo mester tin asina dependencia riba hopi otro factornan cu por ta bo no tin control riba djele. Nos a bay di acuerdo cu e proceso ey tambe, esey tabata na cuminsamento di e aña aki y den un encuentro cu tabata tin despues cu a tuma e decision aki a cuminsa busca ekiponan manera esun di Vaisala cu ta esun cu a worde sugeri door di medio e tempo ey pa motibo cu na conocimento di medio e unico compania ku lo por a suministrá e kombinashon di e EOA systeem aki ku e radar ku ta kompilá ku otro, ku ta kai bou dje mesun kompania, lo ta e kompania aki di Vaisala. Sinembargo, e búskeda, e researchnan a kontinuá di parti medio i p'esei señor Oduber ta kinan nami presente awe, kaminda ku den e diskushonnan a bin resultá ku tin kompanianan hulandes tambe, den e kaso aki Kanemi, ku ta un otro kompania ku tambe por suministrá e mesun kombinashon aki ku anteriormente a pensa ku no lo por, ku ta un kompania so, ku ta e motibu pa kual te awor aki ekipo no a wòrdu kambiá, pero ku fondonan ta hasí disponibel, fondonan den e kaso aki ku ta fondonan di aeropuerto ku den pasado A wòrdu negoshá ku aeropuerto a base di e kontrakt nobo ku manera boso sa desde aña pasá aeropuerto tin ku paga un concession fee na gobièrnu di Aruba, ke men kontrario na tur e añanan anterior ku nunka tabata paga dividendo so, nos a negoshá i a logra un suma di mas o menos 5.5 mion florin ku ta wòrdu pagá na concession fee na gobièrnu di Aruba. Fuera di dividendo ku ta wòrdu pagá, den e meun kontrakt ei a regla ku tin hopi tareanan ku ta wòrdu hasí en konhunto dor di sea ansa, Directie Luchtvaart, Meteo i Aeropuerto, ku e tempu ei pa ku ansa ku a wòrdu lantá lo pone fondonan disponibel pa sierto ekiponan nobo. Ansa na su turno, manera boso sa, a kuminsá operashon den final di aña pasá, ofisialmente na yanüari aña aki, I danki na e bon trabou ku ta tuma lugar einan dor di e team, e ekipo kompleto di ansa a logra ku e invershonnan aki ku mester a tuma lugar via aeropuerto por wòrdu hasí direktamente dor di ansa mes ku a permití e ora pa tin e espasio pa por hasi kompra di ekiponan nesesario pa ku meteo pero ku na e momentonan aki as we speak Ailinda ta hasiendo e evaluashonnan nesesario entre e ekiponan, e posibilidatnan ku tin, sorry, pa por atkirí e mihor ekipo i sin ku tin ku gasta fondonan públiko, den e kaso aki pa ekiponan ku no tin nesesidat riba nan. Manera mi a bisa un rato pasá, un ekipo di Sutron a wòrdu kumprá pa un par di mion na 2005, nunka a funshoná, nunka a wòrdu instalá, nunka a traha manera ku tabata debidamente planifiká pa por a hasi esaki i nos ke evitá ku ta bai hasi invershonnan un biaha mas ku no ta nesesario. I esei ta e trabou ku na e momentunan aki Meteo, despues di un reunion ku nos tabata tin ku nos a pidi input tambe di e otro departamentonan kolega, den e kaso aki Directie Luchtvaart i ansa i Aeropuerto, Meteo lo mester manda nan advis definitivo pa dje forma aki nos por adkirí e ekiponan nesesario i mientrastanto perkurá tambe ku por tin un backup pa e sistema ku nos tin in place na e momentonan aki i evitá ku nos por haya un un downfall, un kaida atrobe di e ekiponan aki ku por tin e konsekuensianan manera ku nos a mira djamars siman pasá. E intenshon ta, manera mi a bisa, e fondonan ta disponibel, na e momentonan aki ta wòrdu midí, tin ku entregá na ministerio e mihó ekiponan ku ta haya ku ta nesesario i e mihó provider den esaki i pa dje forma ei di biaha nos por bai na atkirí e ekiponan aki. Un splikashon, naturalmente, ku mi ta haya tabata nesesario, manera mi a bisa na kuminsamentu, pa motibu di deklarashonnan sumamente iresponsabel di polítikonan i di lidernan sindikal ariba un ekipo ku mi di ku bisa ku e tim di meteo a traha di inmediato riba djele, a resultá i mi a haña rapòrt tantu di Departamento di Aviashon Sivil, Departamento di Meteo mes i tambe un rapòrt ku nos a laga pidi di Departamento di Meteo Kòrsou ku a yuda nos i kaminda ku por a mira klaramente ku pa motibu di mantenshon na e ekiponan aki ku naturalmente nos lo bai pone mas atenshon òf e debido atenshon tambe na djele por a evitá Loke a tuma lugá siman pasá no tabata nesesariamente ku mester a remplasá òf ku sierto ekiponan a daña, pero tabatin mas djaber segun e rapòrtnan ku e mantenshon ku tin ku tuma lugá einan i nos lo mester perkurá den futuro pa por atendé ku esaki. Ta kere esaki un rato pa atendé ku e último deklarashonnan siman pasá ora nos no tabata na Aruba. No, den un situacion normal y casualidad ora mi mes tabata biniendo for di Baltimore, mi ta kere ta noticia internacional, bos tur por a siguié tambe, algo similar a sosode den e area di Baltimore y Washington djasabra ultimo. Kaminda ku praktikamente 1300 avion a wòrdu desviá, buelonan a wòrdu kanselá. Danki Dios na Aruba nos ta papia di mas o menos shete, mi a komand'é shete òf ta ocho buelo ku ta esnan ku a wòrdu kanselá i a wòrdu reanudá e dia siguiente òf mas lat den anochi. Pero e ta algu ku por sosodé. Sinembargo, i einana tambe bo ta mira ku ningun hende no ta karga responsabilidat. E aerolínea no ta karga responsabilidat, e aeropuerto no ta karg'el. Sinembargo na Aruba, mirando ku nos ke duna e servisio i atenshon nesesario na e pasaheronan aki ku a keda Aruba e dia ei pa por a tuma nan buelo e dia siguiente. Ofisina di Turismo a karga ku gastunan di mas o menos un mil persona ku a keda Aruba e anochi ei. E sifranan eksakto di kiko el a kosta nos no a haña ainda, pero una bes ku mi tene mi lo por suministr'é na prensa e ora. Ku lo a stroba òf a prohibí hendenan di drenta toren ku lo ta den proseso di anterior ku nan por a visualmente duna informashon ku no a por a sosede di dos dia. Kiko a pasa diferente ku di promé dia? Pakiko no ta tin un backup meskos ku e di dia anterior i si di bèrdat e informashon ei ta? Wak, manera mi a bisa mi ta kere i nos a diskutié tambe ku e direktor, Tin plannan di di backup ku mester wòrdu poni in place ku lamentablemente no t'ei. Uno, den ekipo, pasobra bo por a evitá, por ehèmpel, djaluna kaba, si tabatin sierto ekiponan ku no ta ni kosta tantu, ku bo ta evitá ku mester bai den toren mes, ku bo por hasi e tipo di midimentonan. Pero mi ta kere informacion no ta cuadra pasobra e di dos dia e problema no tabata e mesun problema cu e prome dia. E di dos dia tabata un fayo door di corrosion cu tabata tin den e power unit di e di e ekipo cu a ocasiona cu e problema bira mas grandi. Cu no tabata un cuestion unicamente di visibilidad cu por a haci trabou for di toren, pero e tabata un trabou mas grandi of un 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 failure mas grandi cu a tuma lugar. Pa cual e ora ey mester a bay over na uno adkiri e ayudo, servicio, di Meteo Kòrsou. Dikon Meteo Kòrsou? Pasobra nan tin ekiponan similar ku nan ta usa den nan sistema i ku naturalmente nan ku a kambia tambe pa otro sistemanan a keda ku sierto partsnan. Nos tabatin un tékniko ku a bin dje nan riba petishon di señor Oduber di biaha medio a mand'é e mainta ei mes, ku nos ke gradisí na masha hopi ku e partsnan tambe, ku por sierto sierto momento no mester a wòrdu usá pasobra a resultá ku tabata sierto shortsnan, komo ta bisa ku ei circuit, short circuit, dus ku tabata kortsluiting. ku ta a tuma lugar den ekipo ku a okashoná sierto disturbionan i ku por a wòrdu resolví tòg práktikamente rápido, paso den mas o ménos un dos ora ni mas o ménos ku nan tabata bezig, nan a konstatá e eror ku tabata tin òf e malfunctioning ku tabata tin. E ta algo ku nos mester atendé kuné ora kinanan. Mester perkurá no solamente pa tin backup, kani mi ku ta di Hulanda ku tambe medio ta den kontak ku nele a konfirmá ku nan lo yuda nos ku un backup una bes ku nan kalibrá esaki, nan ta kalibrando i den e dianan nos dilanti ta yega Aruba, komo tambe ekiponan ku lo mester tin pa backup e aspekto tambe di biento etcetera pa tin nan in place. Ta kere esei una bes ku nos tin e ultimo rapòrtnan ku mester wòrdu entregá. Manera mi a bisa nos a haya rapòrt riba e susedido ku a tuma lugar, dus kiko tabata e fayo i awor aki ta hasi un investigashon riba presis kiko tur no tabata in place pa sigurá naturalmente ku esaki no ta sosodé den futuro mas. Mi ta kere na e momentonan aki no ta importante pa wak ken ta fout, mi ta kere importante ta pa wak kiko a bai fout i korigí loke no tabata bai korektamente. Kon di para awor paso ta ser bisa tambe ku por hasi e manual pero no tin ningun hende sertifiká pa hasi e manual den medio. Esaki ta duna un señal pa kuminsá prepará e personal tòg pa ta mihó prepará pa kualke ku pasa den medio. Wak ta bon pa nos ora nos ta tuma medio, medio tabata kai bou di Kòrsou. Praktikamente no tabata ta ningun responsabilidat ta wòrdu kargá na Aruba. Señor Marco Duper e tempo ei m'a pidiele pa traha un raport di e posibilidad pa Aruba tin su propio medio, kico tur lo ta necesario pa esaki. E raport ki a worde traha, a base di e raport tambe Conseho di Minister a dicidi di lanta nos propio medio, den cooperacion naturalmente cu medionan rond den region y ainda nos ta keda cu un bon relacion cu Corsou. Y di e periodo ei bin pawe Mi tin ku bisa, nos a kabi menshoná un ratu pasá, nos a papia di ekiponan di aña 92 ku ta instalá, ku último a haya sierto baña asina ki make up den un par di aña ku ta tin despues, pero bo ta papiando di ekiponan en general ku tabata basta verouderd den su totalidat. Nos a kuminsá ku un serie di invershon den ekiponan, kòmpiuternan, bo mes tabata ei komo prensa segun mi dos aña pasá, ora esakinan a wòrdu entregá. Aña pasá nos a perkurá ku apesar ku gobièrnu no ta ekspandiendo kantidat di empleadonan, nos a permití komo uitzondering na meteo, meimei di kasi tur mi departamentonan ku no tabatin uitzondering, meteo haya uitzondering pa por a atkirí tres persona pa por yuda pasobra e load ariba e trahadónan di meteo tambe ta hopi, kantidat di avionnan ta hopi, wardanan ku tin ku wòrdu korí ku sierto momento nos a bisa ku pa paka tantu plaka den overtime. Überhaupt mihó bo ta buska e ora mas hende pa traha. E personanan ei den e presupuesto di e aña aki nos a aprobá pa en bes bo manda tur e tres hendenan aki kursonan afó ku ta kosta mas plaka nos ta trese un externe kracht den e kaso aki aden na Aruba plus ku bo ta hay un hende e hende ei on the job ta train e tres hendenan aki pa sertifiká nan. Mi ta kere ta un serie Di kambionan positivo ku Meteo konosé durante último añanan aki, ku naturalmente mester finalisá den e ekiponan aki, no solamente di Meteo, ANSA, mi ta wak direktor di ANSA tambe ta presente, tambe tin un pakete di mas o menos un mion i mei di invershon ku tin ku tuma lugar rápidamente den ekiponan ku ANSA tambe ta usa pa motibu di ku tin hopi aña ku no a hasi invershon ni den Directie Luchtvaart ni den ANSA tabata parti di Directie Luchtvaart i medio. Awor aki nos ta den e proseso ei den e ultimo dos pa tres añanan aki ku ta bai over na e tipo di invershonnan aki ku si bo mira e kalkulashon di invershon total ku tin ku tuma lugá den e e ultimo dos añanan i e próksimo dos añanan nos dilanti bo ta papia di invershonnan por ta na ANSA ku ta Ku radarnan kuminsá wòrdu kumprá tambe di kasi seis pa shete mion di invershon, otro dos, tres, kuater mion seka meteo i e fondonan ei, danki Dios a base di e restrukturashon i e kontratonan nobo ku tin ku aeropuerto ku no por a tuma lugar, pasobra mi ta kere nos tur sa, fe tempu mi ta den parlamento ocho aña mi ta tene ta wòrdu papia riba radar pa pa Directie Luchtvaart, mi ta tene ta wòrdu papia riba ekiponan nobo pa meteo i awor aki nos ta na e punto kaminda ku tin fondonan disponibel Pa nos por cambia tur e aparatonan aki percura cu nos ta prepara p'e siguiente dies pa diescinco añanan. Esey si si ta bon, esaki mester ta bezig caba. Dus e ta aproba for di presupuesto aki 2015 cu nos tin un persona, mi sa si e persona yega caba cu ta bin trainen. E ta den trámite ku DRH awor akinan, pero tur kos ta aprobá kaba. E persona ta un persona ku mester a kita for di un otro trabou ku e tin, pa e por bin Aruba train e personal akinan tambe. Pero tur kos ta presupuestá, nos tabatin un reunion ku e propio sindikato tambe i meteo mas o menos tres, kuater luna pasá, ku tabatin diferente puntonan ku nos a atendé tambe. Dus mi ta kere awor aki ta padilanti nos ta bai. Señor Ministro, e tabata tin algun radarnan cu a wordo instala, si no ta hera, den goberno, e gobernacion anterior di IASA, na servicio di IASA, un na Faro tambe. Ke pasa cu e tipo di equiponan aki, di radarnan aki? Segun mi comprende tabata tin algun problemanan, ban bisa asina, den Reino pa e tiponan di equiponan aki opera. Pero si nan ta equiponan bon y practicamente, ban bisa asina, no tanto obsoleto, dicon no por hacer uso di nan? Kua di radarnan ku sobra? Tin varios radar durante e ultimo añanan ku a bin. No, banda di Faro. Banda di Faro. Si. Mi no sa di e radar i kua radar esta. No, esei ta pa boto. Si, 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 si. Esei tin di haber, esei ta ful un otro radar ku loke ta aviashon sivil. Esei ta e kontrol riba botonan den e awa teritorialnan di Aruba. Mi no sa. Si a punto di hustisia no ta kai bou mi. E minister a menciona e aparatonan dos di aña 2005 su tron. Kico pasa cu nan no instala nan con nan bira operacional? E tecniconan of señor Oduber a splica mi cu e tempo ey nan no a haya nan tabata compatibel y p'esey mes nos ke evita awe cu ta haci compra di equiponan cu mañan atrobe bay inverti un par di miyon y nan no ta compatibel of sea nan no ta yuda upgrade e sistema cu nos tin akinan na Aruba. Ta netamente den e diskushon ei mes a pone ku manera mi a bisa ku tin fondonan disponibel pero kier sigurá ku ta buska e ekipo adekuado i pa no sosodé, pasobra atrobe mi ta bisa pa ora politikonan ta hasi krítika bo mester wak bon di kua banda e krítika ta bin pasobra e mesun partido di señor Dangui Oduber ta esun ku a buska e e E aparatonan aki di Sutron e tempu ei, manera mi a bisa di un par di mion, i nunka el a funshoná. Nunka nan, mi ke sa un par di nan a wòrdu instalá, otronan no por a ni wòrdu instalá pa motibu di peso, mi a komprondé, sistema no tabata kompatibel, etsetera, etsetera. I esei nos ke evitá, ku na e momentunan aki i nos ta laga ekspertisio den man di meteo, nos a pidi e departamentonan konserní tambe pa duna un bista, paso si bo tin un ansa mañan ku ta bai kumpra un radar tambe ku ta bai kosta sinku, seis mion, shete mion, mi no sa, òf un sistema manera radar ku ku ta hasi mesun trabou ku un radar, bo no ke pa bo ta kumpra un ekipo ku ta hasi dubel trabou di loke ya kaba medio ta hasiendo, por ehèmpel. I atrobe nos ta upgrade mas ku djis e sistema di EOS. E intenshon ta ku bo tin un radar ku por duna bo weather information hopi mas spesífiko, hopi mas accurate, no solamente pa e trabou di aviashon, pero tambe pa e henter e komunidat di Aruba, piskadónan, tur hende ku ta hasi uso di e informashonnan aki di tempu pa naturalmente una bes ku bo ta bai hasi un kambio, hasié bon, hasié korekto, pero perkurá tambe ku bo ta hasié mas efektivo ku ta posibel. No ta expertonan ta scoge e tipo di aparato ni? Mi dau ta tei na 2005, keme mi no por contesta. E hecho ta si cu e tei, el a worde paga p'e, pero no a traha nunca. Si mi por pasa pa di dos topico awe mainta, ta e topico pa loke ta trata e parkeermeternan, manera ta conoci n'e momentonan aki e ultimo trabounan ta worde haci pa loke ta trata parkeermeters akinan na Aruba. Ya caba practicamente Arubus cu ta e compania cu gobierno a instrui pa por maneha e parkeermetersnan aki na Aruba, contrario atrobe na loke a tuma lugar den pasado. Ku a tuma desishon, gabinete, pasobra awe mi ta skucha politikonan atrobe di oposishon ta kritiká e intenshon di pone parkeermeters den sentro di siudat. E tempu ei tabatin desishonnan tumá di Konseho di Minister, tabatin kontraktnan kla pa hink'é den man privá e tempu ei. Sinembargo, no a kontinuá esakinan pa motibunan polítiko ku a lanta e tempu ei, pero eksaktamente e mesun motibunan i argumentunan Tabata wòrdu usá e tempu ei kaminda ku señor Oduber, Nelson Oduber, Prome Minister e tempu ei mes, den un Konseho di Minister a tuma e desishon pa bin ku e parkeermeters-nan. Es mas, tabatin parkeermeters na Aruba kaba e tempu ei, pero ku nunka a wòrdu usá. Sin embargo, awor aki nos ta kere, mirando e preshon ku tin den sentro di siudat E apo e sosten ku esaki lo por brinda na Arubus tambe, ku ta konfrontá su mes ku gastunan ta sigui bai haltu, pasobra skolnan ta kaba mas lat, mester tin mas bus koriendo, mester tin mas shofèr pa e busnan aki koriendo. E kantidat di hendenan naturalmente ku ta usa diferente barionan pa por transportá persona na Aruba. Bo ta mira kada biaha ku e preshon ariba e kompania di Arubus pa loke ta su gastunan ta bira mas grandi. Sin embargo, su entradanan ta keda hopi limitá. Nos a bisa bia pasá e kosto pa kada transporte di un hende su kòst ta mas o ménos 5,50. Sin embargo, na e momentonan aki ta kobra 2,50 i asta na den kaso di penshonadonan e ta grátis. I den kaso di studiantenan òf esnan ku ta praktiká deporte, si mi no ta erá e ta un 25 òf ta un 50 na e momentonan aki. Ke men, bo por imaginá ku e kompania aki ta bezig ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu pa kasi un 65% mas o ménos, ku ta hopi mas haltu ku kalke parti den mundu ku bo ta suministrá òf supsidiá un kompania di transporte. Nos a mira e posibilidat di ku en bes di manera da 2007 entregá henter e e maneho di parkeermeters na un kompania privá, nos a mira ku nos por pone den man di un kompania estatal manera Arubus, yuda naturalmente su su aspekto di entradanan pa dje forma ei at least por kombiná e entrada ku e gastunan haltu ku ta bin ta oumentando, banda naturalmente di e tarifanan ku nos a anunsiá kaba ku pa promé di òktober lo wòrdu oumentá. Mi tin ku bisa ku e parkeermetersnan ta den un fase ora kinanan ku nos ta warda e último landsbesluit hamnan ku mester bini for di Raad van Advies. Nos ta spera ku esaki, una bes ku Raad van Advies kuminsá su trabounan bèk, nos ta spera ku esakinan por keda kla manera ku a biòrdu bisá pa e introdukshon por tuma lugá promé di sèptèmber. Ya kaba tur e personal ta bezig ta wòrdu getrain dor dje kompania ku ta manufakturá e mashinnan aki. E mashinnan tur ta na Aruba na e momentonan aki. Ke gradisí DOW tambe pa e koperashon grandi ku tabatin pa hasi posibel pa nan por a kaba e trabou den e luna aki pa loke ta trata e markamento, numeramento i tambe tur e parking lotnan ku ta wòrdu kreá pa dje forma ei esnan ku ta traha den sentro di siudat tambe por haña naturalmente un kaminda ku nan por ubiká nan mes na un tarifa hopi mas abou ku e tarifa ku bo lo mester usa normalmente pa para den e zona di Oranjestad. Te kere esaki ta brinda un posibilidat nobo pa nos sentro di siudat. Mas skucha ku opinion ta papia atrobe di oposishon ku ta papia di medida. Awe ta medida, pero na 2007 ora el a wòrdu disidí e no tabata medida. Sin embargo mi ta kere ku e lo trese un posibilidat grandi pa sentro di siudat. Hopi ta esnan ku awe no ta bai den sentro di siudat pasobra bo no ta haya kaminda di parker, bo ta preferá di bai otro lugánan pafó ku ta pone ku e kantidat di tráfiko den sentro di siudat ta baha. Na e momento ku bo por parker serka di bo tiendanan i ku bo ora promoví tambe dor di e tiendanan pa bo por parker serka, lo krea un aspekto positivo. E ta krea un aspekto positivo pa loke ta seguridat den henter e área, pasobra bo ta bai tin e parker opzichternan ku ta bai ta rònt, ta kontrolá, ta vigilá. Bo ta bai evitá e parkeonan ilegal ku ta tuma lugá riba asera, kaminda ku hopi biaha bo ta wak mayornan ku muchanan, hende grandi, un por kanda riba un asera, tin ku baha kaya pa por krusa pasa banda di un outo bai ful e zona aki atrabes di e lei. E parkeerwachtersnan ta haña e outoridat pa por kontrolá, pa por vigilá i naturalmente lo mester perkurá tambe pa Arubus i nos a kombersá esei kaba den e dianan nos dilanti kuminsá ku e kampañanan nesesario di kon e uso ta di e mashinnan aki di Arubus pa tur hende por komprondé, operá esakinan tambe na momento ku nan ta bishitá sentro di siudat. Ta kere loke Aruba ta hasi, bo por para un banda i purba hasi politik ku nele. Manera mi a bisa, awe ta medida, pero ora aba tuma e desishon na 2007, e ora si e no tabata medida. Òf bo ta para anto bisa bo ta forma parti di un komunidat progresista, bo bai Kòrsou, bo ta mira kon esakinan a wòrdu introdusí hopi aña pasá kaba, tambe tabatin hopi disturbio den e introdukshon. Despues di seis luna, shete luna, i nos a bai Kòrsou, Arubus a bai Kòrsou, a papia ku e komersiantenan enanan, i tur a bisa bèrdat, promé seis luna, shete luna, konfushon, hendenan tin ku komprondé, e ta algu nobo, pero despues di esei tabata sumamente positivo pa e negoshinan, tantu na Punda komo na otro banda. Ora nos biaha, nos bai Miami, nos bai Orlando, nos bai Disney World, nos bai New York, nos bai Hulanda. Tur caminda ekiponan aki ta introduci caba, ta un sistema, manera bisa, pa bo tin seguridad, pa bo tin safety den bista, pero naturalmente nos a percura pa tarifa tambe. Bay Hulanda, por ehempel, bo ta papia di 6 pa 8 euro pa ora, ora bo ta para. Na Merca, ora bo para, bo ta papia di 2 dollar 50, 3 dollar pa bo para pa minuut. Y na Aruba, nos a prefera di pone un tarifa cu ta introductorio, pero tambe un tarifa cu no ta hayabo di un aña of 2 aña, tin cu aumenta esaki y a fiha esaki na 2 florin pa ora cu bo ta haya oportunidad di parkeer, creando tambe e posibilidad na manera bisa, personanan cu ta traha den centro di ciudad por parkeer na diferente parkeo alternativa cu tambe tin na un tarifa hopi mas abou of usa otro parkeonan cu simplemente no ta cobra pe, cu tambe ta keda un opcion pa esnan cu ta traha den centro di nos ciudad. Minister, obviamente, medida, tin e critica por ehempel, di repente cu un gasto adicional, anto menciona e suma di 75 florin pa luna, cu por ta un peso mas riba nan. Minister, su reaccion riba esey? Bon, manera bisa, nos por para y nos no ta bira parti di un pueblo progresista, di un pais progresista cu ta ordena su mes, cu ta, con ta bisa, ta controla su mes den su centro di ciudad, manera tur otro pais ta pasa. Nos ta keda awor cu loke nos tin awor, cu nos ta auto nan parkeer tur caminda, riba tur acera, cuanto auto nan a wordo gedal, cuanto di spiel un oro kibra caba, ta cantidad record ta di auto nan cu ta pasa raspa, sobre ora cu di un hanchi chikito, dos auto para dos banda, mayor nan cu a cay, hende grandi nan cu a cay for di acera, ora nan tin bafo di un acera, pasobra tin un auto para riba dje, cu trompica, cu accidenta, kiermen of bo ta keda cu esey, of bo ta bay den direccion di reglamenta e centro di ciudad, percura mescos cu tur mundo ta haciendo, cu esaki ta regla. E pa bo por regla, e ta costa. Y pa bo costa, bo mester por cubri bo gastonan. Y den caso aki, e parkeermeters ta un forma nan, pa por regula, percura pa bo tin parkeerwachters, pa evita cu polis tin cu bay haci trabou aki, en bes di concentra su mes ariba actividadnan cu nos lo prefera pa polis concentra ariba dje, bo tin personal nan nan cu controla esaki, e ta genera su gasto, mantencion di ekiponan di parkeermeters, percura naturalmente pa bo tin un flota cu por administra esaki y esey ta loke a calcula awor pa evita cu un prijs demasiado halto, manera otro paisnan, y zorg pa nos tin, en todo caso, un tarifa cu toch ta aceptabel aki na Aruba. Pero no, no pa cubri gasto via presupuesto. Via presupuesto? No tin impuesto presupuesto cubri gasto nos parti. No, no ta tin parkeermeters, no ta tin trabou di mantencion ni nada. Impuesto altamente no ta cubri tipo di gasto. No, pasobra no ta tin. Cualkier cos nobo cu bo introduci, bo tin cu aumenta e presupuesto awor. Y nos tur sa cu gobierno ta purba di, al contrario, stoot af, purba privatisa mas cu posibel. Y esey ta loke nos ta haciendo den e caso aki. Pero en bes di stoot af, manera 2007 awor asina, pa un compania priva, nos stoot af pa un compania estatal di pueblo awor. Cu placa aki cu ta paga, ta bay pa compania estatal di pueblo por mantene tarifa social pa esnan cu tin cu usa transporte publico na Aruba. Kiermen, tambe den caha di gobierno, tambe den gasta pa coordinador of pa ningun tipo di excusa nan nan, y tambe den un compania estatal cu tambe logra mantene cu nos no mester haci un aumento drastico di tarifa di Arubus, pero cu nos por mantene e aumento na 3 florin cu nos a palabra cu esaki lo bira entrante 1 di october. Y manteniendo cu pensionadonan no ta paga. Cu un cos cu ni na Corsou, pensionadonan ta paga na Corsou, nan ta paga na Hulanda, nan ta paga tur caminda. Na Aruba nos kier sigui mantene cu pensionadonan ta haya transporte publico gratis y esey ta bay ora of ta bay van de lengte of ta bay van de breedte. Si nos kier pa hobennan di scol sigui cu tarifa preferencial, y ora esaki ta cu nos mester haci. So, si no, esey ta significa cu bay aumenta tarifa pa tur mucha di scol, pa tur mucha di deporte, pa tur pensionadonan, cu lo significa un aumento di 1 florin, 1 florin 25, riba tarifa cu ta existi awor aki. O sector comercial di centro di ciudad, di implementacion di tarifa ey, si e tin un impacto, por ehempel, di influencia di clientenan den e sector ey? A kombersá ku e komersiantenan na diferente okashon. DOE a hasi esei kaba, Arubus tambe a hasi esei. I manera mi a bisa a hasi diferente estudionan di e impakto, por ehèmpel na Kòrsou, Hermana Isa, di kiko tabata riba e komersio den Punda, den den otro banda. I tur esenan a wòrdu tumá den evaluashon pa por fiha e sistema ku bo ta usa, pa fiha e tarifanan ku bo ta bai pone, implementá i e henter e sistema tambe ku bo ta operá e parkeermeternan na Aruba. I kual tabata e posishon di komersio riba e partinan aki, señor Minister? E tabata, mi mes no tabata presente, el a wòrdu hasi ku DOE e tempu ei, e ta miksto, e ta algu nobo, hopi hende ta komprondé e intenshon pa por laga e kliente bin mas serka, pa e kliente bin mas serka di e tiendanan, pasobra loke ta sosodé awor ta ku tur hende ku ta traha trempan, bankonan foral ku ta trempan, promé ku e tiendanan mes habri i despues trahadónan di tienda, tur ta yega para serka di e tienda den e kamindanan limitá ku tin, ku ora un hende ku tin ku bin kumpra i nan ta para einan ocho ora largu, nuebe ora largu, di mainta te atardi, anochi ora nan bai, i esun ku ke kumpra mes tin ku para por ta hopi mas leu pa e por yega na e tienda. Awor aki e ta bèrdat ku bo tin ku hasi un kontribushon na henter e proyekto aki, pero bo ta haya e posibilidat ku bo por yega hopi mas serka, yega kasi den porta di e tienda ku bo ke atendé i e sistema tambe ta un sistema hopi moderno, kontrario na Kòrsou òf mas mas moderno ku esun di Kòrsou, ku bo no mester bai kada bia n'e parkeermeter ku ta serka di kaminda bo outo ta pa si bo ke ekstendé. Fe unda ku ta ku bo ta pará, bo por tin bo outo pará na Djispi i abo ta bay sta shòp e ora den Renaissance Mall i bo por bai na e mashin enanan i karga Kaminda ku bo outo ta pará, ta djis e number bo mester sa, bo ta karg'é e ora, ekstendé ku mei ora, un ora, loke bo ke ekstendé na e momento ei. Yes. E orarionan ku nan ta bai repartí waternan ta traha. Esaki ke men ku despues dje orario aki ya no ta paga mas pa e sitio òf kon e tin otro eksaktamente? Korekto. Si mi no ta erá den siman normal ta di shete pa shete. Pero si mi no ta hera den weekend esaki ta un poco mas laat y den cierto areanan hotelero e ta bay te diesnor na medianochi. Lo tin cambionan pa mester si tin actividad, por ehempel un carnaval etcetera den e vecindario cu hendenan ta bay? Si, si claro. Ora tin un actividad special lo worde notifica naturalmente cu si ta necesario si of no pa paga. Mas pregunta? Señor Hubert, riba otro tema mi ta gusta ku bo toki ta e bo opinion riba e desaroyo di hotel of refineria. Abo ta minister di turismo, bo ta bezig ku un inversionistanan di hotel i di otro banda bo mesun koleganan den mesun gobernashon ta bezig pa un reapertura di refineria. Nan e bo opinion awe? No, mi ta contento cu señor Speed Andrade ta haci pregunta pasobra mi a scuch'e hopi activo ayer anochi, ayer merdia na radio. I mi tin ku bisa ku bo sa no ta mi kostumber ku opinionnan ta wòrdu duna manera ku a wòrdu trese dilanti Speed via artíkulonan den korant pasobra ku for di siman pasá kaba mi a notifiká Prome Minister di mi posishon un email a wòrdu mandá na su persona i nos a kombersá na dos okashon siman pasá i tambe a entregá na Konseho di Minister na tur mi koleganan e posishon ku mi tin pa loke ta trata E desaroyo ku nos ta enfrentá na e momentonan aki, manera Minister President mes a yam'el, e dilema di e desishon ku mester wòrdu tumá pa loke ta trata reapertura si òf nò di e refineria. Mi ta kere naturalmente nos ta na un momento úniko i esei tabata e ponensia prinsipal den mi posishon ku mi a mustra na Prome Minister i na Konseho di Minister, ku por sierto awe nos a Nos a kombersá riba dje atrobe den Konseho di Minister miéntras koleganan ta na Hulanda i mi ta kere tin un un interpretashon, si mi por bis'é robes, di loke ta tumando lugá. Mi ta kere na e momentonan aki ta eksplorando, ta skuchando kiko e posibilidatnan ta naturalmente di un posibel reapertura ku mi ta kere bo mester evaluá bon i esei ta loke mi a bisa Konseho di Minister tambe kaminda ku no solamente un quick of un short term solution tin cu bira a lo largo un long term pain pa nos comunidad, ke men no haci algo rapido cu por trece naturalmente cierto bienestar pa caha di gobierno, pa economia mes cu ta short term, dos aña, tres aña, pasobra nos sa Y experiencia ya caba mustra nos di kico refinerianan ta haci den mundo y sigur akinan na Aruba, caminda cu nos tabata tin e ultimo tres refinerianan durante e ultimo binticinco añanan na Aruba. Pero tambe mester tuma den evaluacion e calidad di bida di nos hendenan. E gobierno aki, Prome Minister sigur, y mi ta ora e papia di dilema, mi ta sigur cu esaki ta loke e tin den su cabes, pa e ultimo cuatro añanan a papia di un Aruba berde, a papia di un Aruba sostenibel, a papia di desaroyonan economico nobo pa San Nicolas, cu ta brinda e posibilidad ey. Mi ta kere cu, y ta ta opinion tambe di diferente miembro di e gabinete aki, cu Aruba y sigur e pueblo di San Nicolas a siña biba sin un refineria y awe mi ta kere ora bo scucha e opinionnan tambe, hopi ta esnan cu ta bisa cu Aruba por y nos a demostra cu nos por sin un refineria. Nos actividadnan economico sin un refineria durante e ultimo tres añanan aki a produci un crecemento economico. Kompará ku tur e otro paisnan den Reino, nos a mustra ku nos por hasi esaki sin un refineria. Ku un refineria ta duna bo den un aña, dos aña un impulso ekonómiko grandi, sigur, esei no tin duda. E pregunta ta si bo kier. E pregunta ta si bo ke konsekuensianan di dje. Si bo ke sigui biba despues ku e situashon den kual esnan rònt na San Nicolas ta ta biba den dje. Desòrdu, e CO2 emulsion ku ta bai tin, ku ta bai ta kontra totalmente kontradiktorio ku e maneho ku bo a pone bo dilanti pa loke ta hasi Aruba e ehèmpel den Karibe den mundu pa loke ta trata e aspekto sostenibel. I den e mesun kuadro aki a tuma hopi desishonnan, entre otro un Green Corridor ku tin un invershon di kasi 240 mion pa por krea e posibilidat pa bo por tin desaroyonan nobo den e área di San Nicolas. Bo a krea naturalmente posibilidatnan i inbershonistanan ku ta interesá, pasobra mi ta tende hopi hende ta papia di Bahia Príncipe. Bahia Príncipe ta e prinsipio di loke nos komo gobièrnu tabata premirá pa hasi di San Nicolas e di dos kapital turístiko di Aruba. Bahia Príncipe en bèrdat tabata tin e intenshon, tin e intenshon òf tin e interes ainda den pais Aruba pa invertí riba 200 mion dòler, esaki a wòrdu komprometí tambe. Lamentabelmente nos a risibí un karta siman pasá i ei ta kaminda bo ta kuminsá haya e konsekuensianan di un posibel refineria na Aruba i e dilema atrobe ku Minister Presidente ta papia riba dje ku bo mester tuma un desishon pasobra apesar di ku no ta fiho òf no ta definitivo manera ku ta na e momentonan aki un reapertura di nos refineria, si e ta kostando bo otronan ku lo por tabatin un interes di invertí e aña aki ainda den e área aki. I nos no ta papia solamente di Bahia Príncipe, nos ta papia di un totalidat di invershonnan i m'a pone tambe den e karta ku m'a manda pa Konseho di Minister di kasi 400 mion dòler di invershon ku nos ta papiando, pasobra tin mas invershonista, tin mas commitmentnan finansiero hasí pa e área aki. I e ta un eskohensia ku bo tin ku hasi e ora bo ta enkaminá e kaminda ku bo ta pèrdè sako i por ta asta si e referia no habri bo ta pèrdè kangreu tambe na final dje aña aki òf bo ta tuma un desishon ku bo ta na un momento krusial i atrobe mi tin ful e komprenshon pasobra den konseho di minister nos a bole diskutí awe nos a diskutí e karta ku mi a entregá i a haya respondenan tambe di koleganan ku ta na Hulanda ku e dilema ainda t'ei. No ta kuestion ku a tuma un desishon tampoko pa un refineria definitivamente, pero e dilema t'ei paso sin tuma e desishon mes nos ta pèrdiendo otro oportunidatnan. Anto esei ta loke nos mester realisá na e momentonan aki ku na final di e ruta bo por yega ku bo a pèrdè bo sako i bo a pèrdè bo kangreu tambe den e kaso aki. I esei ta e diskushon ku nos tabata tin den Konseho di Minister. Mi ta kere atrobe i awe diskutí, mi ta kere mester hasi un evaluashon, mester hasi un evaluashon i un estudio ariba e impakto ku bo tin. Manera mi a bisa un rato pasá ku sin duda un refineria por tin riba bo ekonomia, pero si e impakto ku bo por krea apart, kòrda bon, nos ta papiando di un impakto op short term si bo tin dos òf tres hotèl i otro invershonnan pafó di área, pero bo ta papiando di impaktonan ku si bo no tin e refinerianan I bo kuminsá ku e impakto aki e aña aki kaba, ku lo generá un par di mil djòp den e área aki. I despues di esei, naturalmente, bo ta bo tin henter e área, pasobra nos tur sa ku desde otro aña lo mester clean up e área di refineria aki, ku ora e desaroyonan terminá den dos aña, tres aña, bo por kuminsá desaroyá e ora e tereno di refineria manera. Ku por hasiel riba terenonan sostenibel, riba terenonan di green technology, kontinuá ku e vishon ku e gobièrnu aki tin. Mi ta bisa ku tabata tin, pasobra ainda tin el i atrobe mi ta bisa hopi hende ta kere ku esaki ta un diferensha di opinion den un gabinete òf un gobièrnu. No, e ta un diferensha di opinion riba kon nos mester sigui huntu padilanti. I p'esei Minister President no a bisa tampoko ku ta refineria ta bin òf ta green ta bin òf ta hotèl ta bin. El a papia di un dilema, di un momento ku bo mester midi, i den e midimento aki, naturalmente den mi responsabilidat ku mi tin ku e kartera di turismo, i mas ainda kultura, i ku esun ku den e ultimo añanan a konsentrá asina hopi ariba e área di San Nicolas, pasobra mi ta kere ku nos por benefisiá e sektor turístiko dor di krea un di dos kapital turístiko. No ta por nada nos tin den korant, bo sa kabi wak djasabra ku mi ta hotei a sali publikashon di e bestek pa loke ta trata henter e renobashon, kasi tres miyon florin di promenada na San Nicolas, drecha ful e parti ei di Kaya Grandi. Otro siman nos tin presentashon ariba di dos parti di Kaya Grandi ku ta sigui di bia ku fondonan, ku plakanan disponibel. Un Nicolas Store ku ta kuminsá konstrukshon, renobashon di monumentonan aña pasá. Promé ke esei tur e invershonnan den watertoren, den Den anyways, gran kantidat di otro invershonnan ku a tuma lugá tabata pasobra ku nos ta kana den direkshon di prepará San Nicolas p'e desaroyo diferente na esun di un refineria. I esei ta e dilema ku tin awor aki, esei ta e diskushonnan ku tin ku tuma lugar. Al final mi ta sigur ku e gobièrnu lo tuma e desishon kaminda ku konhuntamente nos ta enkaminá e mihor porvenir di nos komunidat Pa e área di San Nicolas, pero pa Aruba den su totalidad. Pero e único mensahe bo por bisa cu ta ota tin ta cu nos mester percura si cu den e proceso ey nos no perde e galiña y e webo, nos no mester perde den e caso aki e saco y e cangreu. Y si nos no tuma decisionnan rapido y decisionnan cu atrobe nos ta na e momento adecuado pa por tuma den e momentonan aki y vooral ora den mi opinion Pa añanan largo coleganan y den esaki mi colega de mesa tabata intensief bezig continuamente cu tur gruponan cu tabata interesa. Mi ta kere nos mester wak den detayes kico lo significa un refineria na Aruba, mas ainda si nos mira e situacion cu Venezuela ta den dje, cu un PDVSA ta den dje, cu at the end ta doño di e compania Citgo cu ta na Merca. Minister Paul Segundo ta dia cu e djaweps cu a firma e acuerdo cu Bahia Principe. Nan a pone condicion cu nan no kier refineria den nan bista pa habri proyecto na Aruba? No, no tin condicion y no tin claim tampoco. Nan nos papia cu cla pasobra ya tende ta cuminsa lanta cu claim. No ta bay tin claim tampoco. Nos tin un carta di nan. Nan no ta, ta hendenan drechi, ta hendenan cu ta interesa cu tin e pais ki na serio. Anto mi a papia cu e propietario mes, cu ta señor Piñero, cu tabata tey e djaweps ey cu nos a firma. I el a reafirmá su interes, pero e ta bisa ku definitivamente un hotèl no ta kompatibel ku un refineria. I e no ta algu nobo, no ta awe nos haya sa. 30 aña largu, proyektonan gobièrnu tras di otro a purba bin ku un hotèl ariba, tur yama kana ku hopi invershonista i nan ta bisa bo tende masha bunita lugá, pero dia tubonan no t'ei, yama mi bèk. Dia e refineria no t'ei, yama mi bèk. Nos a haya un hende ku a bisa tende ami ta kere Ku e futuro di Aruba ta sin un refineria, a hasi su invershonnan, a hasi basta invershon pa prepará pa por kuminsá konstrukshon e aña aki, manera tabata palabrá, i awor aki siman pasá nos a wòrdu notifiká ku e ta kanselá e konstrukshon aki e aña aki i ta pendiente di desishonnan di gobièrnu pa mira si otro aña si gobièrnu no ta bai dor ku e refineria ku nan ta dispuesto pa bin bèk. E hotel por bai un otro caminda pariba, pe guera toch pariba di brug, a pensa un plan B kisas pa trae Kia of otro opcion? Babu, ami ta pragmatico. Si 30 aña largo no por a haya niun hende pa niun caminda pariba di nos isla. Unda cu nos a hiba hendenan ta bisa nos tende e desaroyo cu un refineria y banda ta hopi dificil. Dicon? Pasobra atrobe refineria tabata bon semper pa esnan cu ta traha den refineria na prome lugar y pa caha di gobierno. Pero San Nicolas no a conoce un adelanto. San Nicolas no a conoce e beneficio di tur e biyonesnan ey cu a wordo procesa den refineria durante e ultimo 70, 80 añanan y sigur no durante e ultimo 20, 30 añanan aki. Ke men pregunta ta si nos ta na e momento corecto pa bisa tende of bo ta scoge pa un desaroyo on the short term cu ta bay duna bo berdad un aumento di 2, 3% den bo GDP. Pero ku ta bai ten kosto di e felisidat di e hendenan di San Nicolas, ku ta bai ten kosto di e pueblo di San Nicolas, ku ta bai ten kosto di bo maneho ekonómiko ku bo por a diversifiká, komo tambe bo maneho di sostenibilidat ku bo tabata propagandá, si esei ta mas importante ku loke mi a kabi menshoná aki. I e ta un evaluashon ku mester wòrdu hasí. E no ta fásil, pasobra at the end e ta signifiká un refineria tambe, meskos ku un desaroyo hotelero òf turístiko kombiná ku un mid-term, long-term proyektonan ku bo por krea na nan. Tur dos ta bai kontribuí. Pregunta ta, bo ke kiko ta e pro i ki ta e kontranan di kada un di nan? I den e kaso aki, manera mi a bisa, e refineria tin su pro, plaka bruto ku ta wòrdu inbertí, no tantu na Aruba, pasobra nos sa ku tur kos ta wòrdu kumprá den eksterior, pero e ta generá jòb, e ta generá loonbelasting, mi sa si ta bai generá inkomstenbelasting òf si ta bai generá invoerrechten pa Aruba, pasobra e kondishonnan ei no a wòrdu definí ainda. Òf bo tin di otro banda un desaroyo ku bo por, ku nos ta bon den dje, un desaroyo ku a demostrá ku nos ta stabil den dje, ora tabatin problemanan di nine eleven, ora tabatin Natalee Holloway, nos a surpasá nan, nos ta fuerte pará den djele, nos a biba di dje komo e úniko pilar ekonómiko pa e último añanan aki i nos a krese, ke no ta solamente ku nos a biba di dje, pero nos a krese ekonómikamente tambe huntu ku e invershonnan ku tabata tin. Si bo ta weeg e dosnan af i bisa kua ta pisa mas hopi pa e desishon ku mester wòrdu tumá. I atrobe esei ta e dilema ku korektamente nos Prome Minister a papia riba dje. Di Parlamento pa un reapertura di e refineria. Tin un moshon ku a wòrdu entregá pa bin ku un komishon, un instrukshon di Parlamento. Esei ta un. Di dos. Ora ku e grupo ke mos interes, e refineria ta tei. E refineria no ta di gobièrnu. E refineria tei i tabata buska kumpradó pa bende. Ke men, e no ta den man di gobièrnu. Esei ta otro. Ma mira, gobièrnunan pone blòki, te ku blòki disparsé. Boso mes a pone groundbreaking na un otro hotèl pariba ya. Mi no a mira un blòki lanta ainda na e hotèl di señor Briesen. No ta bosnan? Ami no. Mi sa kua kolega anto. Lo ta tin un otro minister di turismo dje gobièrnu aki anto. Rogers Beach. Awel, lo tin un otro minister di turismo dje gobièrnu aki. Condominio. Awel, e hotel. Condominio. Laga mi kuminsá kontestá bo e último. Mi no sa si ta tin un otro minister di turismo durante e último seis añanan, pero ami en todo kaso no a pone ningun blòki na ningun proyekto. Mi sa di otro gobièrnunan si ku a pone blòki. Tin un proyekto di famia Briesen ku ta tumando lugá riba un eigendomsterrein, nada di aber ku gobièrnu. Ke men nan no mester un gobièrnu pa pone promé blòkje na nan i nan en bèrdat tin un proyekto pa anda pariba. Ke men mi no sa na ki bo ta referí di promé blòki. E minister di turismo aki, dje gobièrnu aki, no a pone ningun blòki pariba di nos isla. Nos ta pone promé blòki dia nos sa ku nos por pone panchinan riba e dak tambe. E di dos, e pregunta ku bo a hasi inisialmente, ku tabata, si bo por ripitié pa mi, Speed? E ordenansa Parlamento a pasa un moshon pa un komishon i en ningun momento papia di ningun hotel, ta papia di reapertura di refineria. Komishon ta wòrdu lantá i ta wòrdu evaluá i naturalmente si bo tin un partner serio pasobra e un komishon pa apertura di refineria mi no ta kere ku Parlamento kier ken ku ta komo partner, mi ta sigur ku nan no ke ki tipo di desaroyo ku ta komo partner djis pa habri refineria. Mi ta kere e komishon tabata un komishon ku ta lantá pa por hasi e intentonan pa por haña un partner serio i atrobe tanten ku no diskutí detayes bo no sa si e partner ta serio òf nò. Ta wòrdu papia di un Citgo ku ta un kompania estable, un kompania ku ta produsí petroleo di Canada, no di Venezuela, ke men konfiabilidat ariba e produkshon tambe ku por tin. Sinembargo, E intencion pa Aruba ta e dependencia, manera mi a comprende, riba PDVSA di Venezuela y nos tur sa kico e resultado di esaki por ta si nos mira experiencianan cu tin nan. Atrobe, si nos, y no, mi, y mi kier ta hopi duidelijk riba esaki, si escogencia di gobierno ta, cierto momento, pa Citgo y Citgo por bisa nos cu e por garantisa comunidad di Aruba cu e mesun reglanan cu ta conta na Merca p'e, pa por opera un refineria, na e kondishonnan ku tin i eksigensianan ku tin na Merka i ku nan ta willing, hopi importante, pa tuma tur e responsabilidatnan i garantianan over na Merka, no PDVSA Venezuela, pa mañan si nan sera porta di esei dos aña, tres aña ku nan ta bai hasi e limpiesa pasobra si ka Valero bo sa ku bo por eksigí esaki, si ka nan Si ta na Venezuela, nos tur ta mira ku awe ainda nan debe biyones na kompanianan di aeroliña, nan debe biyones, triyones. Na kompanianan di petroleo ku ta aktivo akinan mes na Aruba, esun ku ta koba na Aruba, perforá na Aruba, Repsol, no ta ni traha ku Venezuela mas di tantu debe ku nan tin ku nan, apesar di ku nan ta koba basta pos na Venezuela. Ke men, uno, bo mester ta sigur ku e partner ku bo tin ta un partner konfiabel. E di dos ta, bo mester evaluá si bo ke kana e proseso ei pa haña sa esei. Pasobra na kaminda bo por pèrdè tur e otro oportunidatnan ku bo tin. I esei ta loke nos ta poniendo riba mesa na e momentonan aki. No ta kuestion ku un hende ta kontra un refineria, òf un hende ta pro un hotèl òf kontra un hotèl, òf pro green òf no pro green. E evaluashon mester wòrdu hasí i e tempu ta hopi kòrtiku. No tin te desèmber. Tempu ta awo pa definí e ruta ku nos ke bai riba djele. I e gobièrnu aki mi ta kere tin espasio ku nos por evalu'é. Nos no ta hasi politik ku nele, pasobra amo wet un oposishon ku a bisa kontinuamente ku e si lo habri porta i i nan si konosé hende pa habri refineria. Tabatin dos ku tabatin un afsprak a bira malo, mi sa si ta kiko nan a haya ku nan por a yega òf diaré kiko nan a haya na kaminda, nunka a yega. Nan ta grita kada biaha saka potrèt bani bandera. Pero no bani hende, ke men no tin ningun kontakto. Kolega de mesa a hasi su trabou serio. Kolega de mesa a pasa di durante diferente hunto ku Prome Minister durante diferente kompanianan. Si tur ta kòrda, kompania di Mexico ku tabata bezig kuné, kompania di China ku tabata bezig kuné, kompania di Brazil ku tabata bezig kuné. A no ta djawo, di hopi tempu ta bezig ku Citgo tambe na na Merka ke men ta kreando i ta trahando e posibilidat. Pero e pregunta ta, kon hopi bo ta rèk e posibilidat ei, anto pèrdè tur loke bo tin oportunidat di a gana kuné, anto pa na final, ojalá no, ojalá mi ta hopi ekiboká, pero ku na final bo pèrdè tambe, den e kaso aki, e oportunidat asta di un refineria, ku ta signifiká e ora ku bo a pèrdè un oportunidat grandi pa krea un desaroyo nobo pariba di nos isla. Mi otro pregunta ta, e refineria no ta di gobierno, awo e hotel ta di bin, e hotel ta, e refineria tabata na benta, si a haya un cumprador, kico la pasa? Lo a pasa loke ta pasando awor aki. Lo a pasa cu e hotel muy probabilmente no la bay door. Manera bo a bisa corectamente, e refineria ta esun cu ta dicidi cu ken e ta bende, pero no solamente cu ken e ta bende, e tin cu bay segun e condicionnan cu e gobierno unda bo ta opera tambe. I si e gobièrnu kaminda bo ta operá ta propagandando un pais sostenibel, bo ta bai den henter mundu promové bo mes komo un pais ku ta sostené e aspekto bèrdè, aspekto green di sostenibilidat, e ora ei bo por imaginá ku esun ku ta bende por bende ku ken ke ke, pero tin ku operá bou dje kondishonnan ku e gobièrnu kaminda ta bai operá naturalmente ta pone komo kondishonnan. I den e kaso aki En berdad, si e caso ta cu e refineria ta bendele na Citgo, e e posibilidadnan cu nos tin ta unicamente den naturalmente pone condicionnan firme, fuerte, pa evita loke nos a mira den pasado. Pasobra laga nos ta hopi honesto, mi ta kere riba esey no tin un discusion, e forma den cual Sigur El Paso y Valero, pero Coastal tambe prome a opera aki na Aruba, mi no ta kere nos ta desea bou ningun circunstancia un tipo di operacion asina bek na Aruba. Sigur no pa e hendenan cu ta biba na San Nicolas, sigur no pa e e e consecuencia cu esaki por tin pa henter un industria. Nada a pasa durante e aña y danki Dios. Pero dia algo sosode cu refineria Paribi cu por ta ta representa 14% di nos GDP, Keremi ku dia pasa, anto e ora ei ta 80% ku ta di turismo tambe ta bai pèrdí. Pasobra un derame, un kiko ta ku tuma lugar, ta mas peligroso ku un Natalee Holloway, mas peligroso ku un un 9/11 òf kalke otro kos ku a tuma lugar den pasado. Awor, mi otro pregunta ta, dikon a tarda tanto pa awe señor minister sali dilanti ku e splikashon òf e e opinion aki? Pasobra Ta tres reunion caba e minister tabata tin na Houston. Tur cos a pasa den Conseho di Minister. Bo ta na altura, of mi ta kere anto, pasobra mi cada biaha cu boso bay e ta pasa Conseho di Minister. Mi ta kere e ta yega subi avion bay. Anto, Mi ta kere tin discusionnan interno y atrobe mi ta ripiti, no ta por nada Minister Presidente a bisa cu e ta papia di un dilema, pasobra e ta un decision y e ta un discusion dificil. E ta pasobra bo ta na un momento úniko pa disidí ki ta pasa den e próksimo 20, 30 añanan den bo pais. Futuro di bo pais ta den e momentonan ki bo ta disidié. Kolega, mi ta bolbe ripití, pasobra mi ta gusta na hinka sigur no kolega de mesa den mi stoma, pasobra ta hopi trabou manera mi a bisa un ratu pasá e kolega aki a hasi, hopi te reunionnan ku tabata tin. Y en berdad e tabatin encuentronan na Houston, en berdad Conseho di Minister sa cu e biahenan aki ta tuma lugar, pero atrobe no tin nada concreto. Awe mainta nos a bole papia atrabes di Conseho, nos Secretaria di Conseho di Minister, cu mi tabatin e honor awe pa dirigi, mirando cu e tres coleganan ta den exterior como Minister Presidente awe. Y caminda cu nos a combersa cu e tres coleganan na Hulanda y atrobe a rectifica cu no tin nada concreto ainda. Y e discusion ta ariba cu door di no tin nada concreto, nos ta perdiendo si otro posibilidadnan. Anto, con leu bo ke perde e posibilidadnan si bo no tin nada concreto ainda? Y e ta un evaluacion cu e gobierno en su totalidad tin cu haci pa e futuro di pais Aruba. Y esey ta e discusion cu ta tumando lugar na e momentonan aki. Na e momento cu te cu dos, tres siman pasa, y te cu awe ainda no tin nada concreto, pero te cu dos, tres siman pasa no tabatin nada serio tumando lugar pa loke ta trata un posibel compra door di Citgo y esey a cambia den e ultimo dos simannan y mi tabata den exterior siman pasa. Sin embargo, contrario na manera cu awor bisa cu mi ta comunica via prensa, siman pasa a caba for di Merca, na dos ocasion mi a conversa cu Prome Minister, mi a dirigie un email cu mi pensamentonan y mi analisis y e siman aki a entrega un carta na Conseho di Minister cu nos ta discuti awe tambe den Conseho di Minister y caminda cu e discusion ta uno habri, no ta cuestion cu ami so tin e opinion aki. Tin mas coleganan cu ta pensa cu cu mester hiba un bon discusion ariba e decision cu ta bay wordo tuma. Hasta bo di un concepto di un MOU. Abo sa di dje, Smith, ami no sa di dje. Si abo tin e concepto, bo lo tin cu dunami un copia, ami no tine. Mi no sa mes cu tin un concepto di MOU. Check it. Y mi, y mi por bisa bo cu hopi colega mas tampoco sa dje MOU ey. Tabata na na San Nicolas a laga hopi gana hopi biyones y no a e área no a beneficia di esey. Ora e pregunta surgi zeker men bo por conclui cu e spin off effect lo mester sali for e empleadonan no ta significante, anto si esey no tabata significante un hotel cu tur cos ta rondone si lo tin un spin off significante. Esey ta sin duda. Esei ta sin duda. Mi ke bende un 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 diferencia den un efecto ariba e area ora bo tin un refineria of ora bo tin un industria turistico ta full diferente. Y atrobe nos ta papia di un hotel, nos ta papia di diferente proyectonan cu ta rondone. Un hotel mester haya un car rental rond di dje, mester haya un restaurant rond di dje, mester tin gasoline stationnan, mester tin mini marketnan. E hotel so ta papia di un centro comercial di binti tienda cu ta bay ta hunto cune acompañando e Trahadónan, hendenan ku normalmente awe di San Nicolas, ban pone si mil hende ta bai wòrdu empleá einan, ta mil hende ku awor aki ta bai tur dia ocho di mainta pa bou, bin bèk shete ocho anochi pa ora nan yega ku bus òf whatever, ku nan ta hasi yun kompras pariba, nan ta hasi tur kos pa bou, pasobra ta na kaminda pa kas, ora yega ta lat. Ke ben, djis imaginá bo e efekto di mil hendenan ei ku por keda bani nan kas, kompra den San Nicolas, hasi nan nan keaseresnan na San Nicolas, krea e efekto, e ripple effect ei di mas Konan ku ta bai tuma lugá. No ta por nada ku nos ta invirtiendo den sentro di siudat, tòg? Pa bo krea un di dos kapital turístiko, pa bo krea un sentro históriko na San Nicolas. I mi gemen no ban inventá e wiel. Djis wak nos tras un rato, no? Wak e último 30 añanan. Ami no a wak San Nicolas bai dilanti. Si no ta pa invershonnan ku a tuma lugá abou dje gobièrnu aki pa prepará nos pa invershonnan ku tin ku tuma lugá pa futuro, pa loke ta medio i largo plaso. Pero for de rest, ami no a mira cu e refineria fuera di en berdad ta emplea seishen, sheteshen hende cu salarionan mas halto cu ta cu por tabata haya den otro industrianan laboral, pero gran mayoria dje hendenan of a busca nan biba nun otro caminda, gran mayoria a haya un trabou caba den un dje companianan di gobierno pafo, ke ben con hopi impacto bo ke haci pa e cantidad di hendenan cu bo bay traha den refineria. Ku ta keda ei den, ku en bèrdat ta un quick fix, hopi plaka por ta pa gobièrnu, ku bo no tabata konta riba dje, pero on the long run no lo ta kumini bo un otro desaroyo ku awor nos ta na un momento krusial, ku nos tin un hende ku por clean up e área ei. Esei ta e diskushonnan ku mester tuma lugá. Por ta at the end ta hasi e kalkulashonnan i ta resultá tende no, e kompania ta un kompania fuerte, e kompania ta un kompania ku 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 Tur e kondishonnan bon mará na dje ku tene, no ta bai wak di niun huma ta sali mes, e huma ta sali doorzichtig chendan, e ta bira full green, etcetera, etcetera. Por ta, at the end, i esei ta e skohensia ku nos lo mester hasi, i keremi komo gobièrnu nos lo para shen por shento patras di dje, konhuntamente, komo un gobièrnu. Pero e diskushon ku ta tuma lugá awor akinan, Ta un diskushon ku ta meresé tur e atenshon di full gobièrnu, di full komunidat, di gremionan, pero na un manera serio. No na un manera ku oposishon ke hib'é. No na un manera ku partido mep ke hib'é, bai para saka portrèt banda di bandera, bisa ku bo tin hende pa kumpra pero nunka nan ta yega. Nos gobièrnu a hasi trabou ei. Kolega de mesa, Prome Minister a reuní, a papia, a bai diferente lugarnan pa por a logra en berdad e reapertura di e refineria aki. Pero awor ta e momento pa nos tuma decision tambe pa futuro, como un gobierno, di esaki ta e direccion cu nos kier pa e comunidad aki cana. Por ta e afweging ta tambe cu berdad e refineria por produci bo un tiki mas. Na modo di papia, si e refineria ta produci bo 15% di bo GDP adicional, Ante e hotelnan y e industria ta duna bo 10%. E 5% ey di loke nos ta bay scapa na bida di hende, na e e e e parti saludabel di henter e bario di San Nicolas, pueblo di San Nicolas. E vivienda, e desordo pariba di nos isla. No ta worth pa nos bisa tende por ta e 5% ey, mihor nos ta invirtiele y cu den futuro loke Minister President a a para p'e tambe na hopi ocasion paso Hopi hende no a para tampoco pa e vision. Hopi hende ora ta cuminsa cu henter e vision di green, ta otro manera cu ay, ki Aruba ta bezig cune? Awe nos ta respeta den mundo. Pasobra e prome minister a para, a kere den su vision. El a bay rond mundo, cierto momento cu Hulanda mes a cuminsa bisa tende esaki ta di Aruba e vision ki ta, ta di Reino Hulandes. E vision ey nos mester para p'e tambe awe, hunto cu loke nos a propaganda p'e area aki. Y atrobe, at the end, Esaki ta un parti dje dilema ku awor papia di Pachele. Bo tin e parti green, bo tin e paneho pa un desaroyo ekonómiko ku tin di aber ku turismo i bo tin e refineria. I at the end nos mester midi tur tres, no tin tempu si, mester hasi un evaluashon rápido. Pasobra e úniko kos ku mi ta alertá riba dje, ku esfuersonan ku nos a hasi, awe ya kaba nos ta mira ku pa motibu di ku no tin un desishon, ta kanselando otro proyektonan. Minister, mirando e momento krusial ku Ministro a trese dilanti, Ta importante pa resusitá, pa trese for di morto e diálogo sosial pa evaluá e situashon aki? Definitivamente. Mi ta sigur ku Minister Presidente lo bai hasi esei tambe. Es mas, el a kuminsá kaba, ma komo di e siman pasá kaba tabatin hopi enkuentronan ku diferente gruponan, diferente gremionan, pa pasobra Minister Presidente a bisa tambe ku nos mester por ta habrí ariba e diskushon aki, nos mester por wak di diferente ángulo tur e posibilidatnan ku tin pa Aruba. I mi ta sigur ku gremionan, sindikatonan, tur hende mester por wòrdu aserká, pasobra ta nos tur. Esaki no ta un desishon. Otmar no ta bai ta minister mas, ni parlamentario por ta, ni polítiko mas, pa ora nos mira konsekuensia di kalke un di e desishonnan ku nos tuma aki. Por ta. Pa di e desaroyo ku nos ta weta nos dilanti aki pa aki kuatro, sinku aña, pasobra e ora e desaroyonan sea di un refineria ta bai ta tangibel, e ora bo ta bai a sa si en bèrdat ta serio ku nan a keda i nan a inbertí, òf si ta den hotèlnan ta e ora bo ta bai mira mas e ripple effect ku tur e konsekuensianan ku nos ta papia riba dje un ratu pasá ku Hilario. Ami por ta un tei. Pero nos ta ewo pa tuma e desishon, anto mi ta kere nos tur huntu mester perkurá pa tuma e mihó desishon. Ministro, mirando ku e ta un momento krusial ku lo ta determinante pa ekonomia di nos pais aki manera ministro a bisa 30 aña, mirando tambe ku nos tin un historia di un refineria, mirando ku nos tin un trayekto, un historia tambe di industria turístiko, i mirando ku e lo tin un impakto pa nos pais tambe, pueblo. No ta relevante tambe posiblemente considera manera un referendo, pone e pueblo mes evalua y tambe toma decision concreto riba e partinan aki? Un referendum semper ta bon bini. Nos no tin tempo pa un referendum. Decisionnan mester wòrdu tuma awo. Bo tin bo deadline ta december pasobra despues di december of bo ta desmantela of bo mester exonera refineria Valero. Ke men y un referendum no ta bai tuma awo menos tempo ku esei. E desishon, e diskushon ta kon lihé nos por yega na un desishon promé ku esei. Ke un referèndum, bo tin un referèndum kaba, e referèndum ta 31 di desèmber. E momento ei mester un desishon. Either bo ta ruim op i bo ta usa e fondonan di Valero pa ruim op, òf bo tin ku eksanor'é pasobra bo a pas'el pa un otro kompania òf pasobra gobièrnu a tuma e over. Danki, Sharon.